Tangsalo ADC ni chairman mwchang Jagadish Debbarma ni yaktwi phiyogwi rwjakha Uttor Joynagar ni lockdown hatio tangjak Tipra Mothani party office nokni doglam. Manjakha ADC ni MDC Ganesh Debbarma, Tipra Mothani adong Buddha Debbarma tei YTF ni haste tangphang Lemon Debbarma akosong. Phainai Village Committee chongbari tei 2023 Bidhan Sabha chongbari no bwskango tonwi salbrumno hasteni dalbidal kami amchaio nokhla kuthum, hati kuthum tei bodol swlaimani panda khlaimani choya Tipra Motha. Obo haikheno tangsalo ADC ni chairman mwchang Jagadish Debbarma ni yaktwi phiyogwi rwjakha Uttor Joynagar ni lockdown hatio tangjak Tipra Mothani party office nokni doglam. Manjakha ADC ni MDC Ganesh Debbarma, Tipra Mothani adong Buddha Debbarma tei YTF ni haste tangphang Lemon Debbarma akosong. Phita kwchak rawi party office kwtalni doglamno phiyogwi rwkha ADC ni chairman mwchang Jagadish Debbarma. Chini mombati phwnangnai chini TTAADC ni chini chairman Sir Jagadish Debbarma. Bubagra ayuk logthung. Bubagra ayuk logthung. Tini ni o party office doglam khulukmani nwrwgwi tamo sana muchung tei bwswk din rok nangkha, bo bahai rok khe oro tini khlaimani. Hambai, tini oro Joynagar, tei Uttor Joynagar ADC village bai kaisa luajijak. Tini ni Tipra Mothani primary committee ni uddokta bai kaisa je party office inauguration khlainani digi thang thango. Tei tino inauguration khlaina thang tani oroni jara je chini Tipra Mothani primary committee ni jara chini kormirok belai khe borok sak tharwi tini oro chwng je party office no inauguration khlai mankha. O pandao chini tabukni ADC haphangni Honorable Chairman Jagadish Debbarma tei obo hai kheno chini oro YTF tei chini TWF block committee obo hai khe joto manjagwi no oro joto uddokta ni bisingtwi tini obo hai khe songjakha. Boni bagwi chwng tini oro party office songchajakmani obono chwng uansugo, obo kaisa Tipra Mothani achievement hinwi chwng uansugo. Tamo khe Tipra Motha je omo hai khe achaiwi tabuk sak jora sara Tripura rajyo gwnangwi no je jaga jaga o Tipra Mothani awareness hai omo hai samung kaham khlai tongmani bagwi chwng Tipra Mothani MDC wngwi hai khe chwng ADC haphango phaimani bagwi chwng obono belai khe khabai khubai obono bolaio. Tamoni bagwi khe tabuk sak jora chini joto jaga no joto thaio no Tipra Mothani joto kormi rok active wngwi bachalaijak, active wngwi samung wngjak. Boni bisingtwi no chwng tini oro uansugwi mano, chwng obo kaisa chini thansa ni mari, thansa ni yapri samani bisingtwi chwng joto kisa success khlai mano. Boni bisingtwi chwng bwskang je village committee election wngnai, oro bo chini obo phan boksijano. Omo hai kheno chini oro party office khulokmani bising salbrum chwng o party office no bekar khlailaiwi oro nangkukmani party ni chaplaimung, nangkukmani party ni je kok salainani chini leader rok sob somoi sarik sarik khlai lai kuthumlai oro joto kisu kok sakjaknai. Tamo khainai party ni kaisa achievement khlainani bwskango aboni tlangnai joto kisu samung tangjaknai tini no party office inauguration. Obo hai kheno party office bwskango bodolni bana tisaka pandani naroi okra ADC ni chairman Jagadish Debbarma tei MDC Ganesh Debbarma. Bubagra ayuk logthung. Bubagra ayuk logthung. Tipra Motha ayuk logthung. Sikla phan ayuk logthung. Bubagrani thansani mari o dole dole phai bai de. Bubagrani thansani mari o dole dole phai bai de. Thwi nangkhe thwi rwnai. Choba nangkhe choba khainai. Jirania ni simi Probir ni kokthum Chini Khorang. Swarna Kamal Jewellers tubui phaikha Swarna Sharadorgo 2022, 26 September ni simi 2 October jora. Offer ni jorao tongo hirani kanmanwi ni bainao 100% khaiklaimung, tei abono karwi tongo rangchakni kanmanwi ni bainao 25% khaiklaimung. Mega lucky draw o tongo kainwi rangchakni necklace set tei kaisa hirani necklace set. Aboni yagulo lucky draw o tongo kaitham kaitham home appliance tei tongo kwplai wngnani sep kaham. Joto manwi paimani logi o tongnai kaham yakpai tei logi o 2000 rangni gift voucher. Kwcham kanmanwi no swlaiwi kwtal hallmark gwnang rangchakni kanmanwi painani sep kaham rwjagwi tongo. Terni o jorarok tongthokmung kupulung wngthung. Aboni logi Swarna Kamal Jewellers, nini slai teibo khachuk.